Azul, wid yeqqaren azul, azul fell-awen irkelli. Azul d aḥmayan. Deg leɛḍil kan akk ad d-kecmem. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-yettabaɛen, azul akk wid i ɣ-iḥemmlen. Deg leɛḍil kan akk ad d-tkecmem. Ad nwali akka, ad nwali acu ara, j'espère d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Asina, uqcic-agi, tanemmirt-ik. Voilà, donc, asina i ufennan-agi, asina ḥuddu ḥunnu fell-ak. Une très belle chanson, ruḥet ad teslem. Attan tleḥḥu di réseaux sociaux, asina ufennan-agi, surtout le texte, taɣect-agi, d ayen yelhan mliḥ, mliḥ, mliḥ. D ayen daɣen takit, ad ttmenniɣ akk ifennanen iqbayliyen ad xeddmen des textes am wigi, parce que le texte-agi, il explique beaucoup de choses, gar yiwen d yiwet, neɣ gar, c'est-à-dire, anda k-iɛǧeb ad txedmeḍ le texte-agi, ad yelḥu, ad yemsawa. Donc, azul fell-awen irkelli, azul a wid i ɣ-d-yesmeḥsisen. Ẓram akk diɣen takit, le MAK anavad yettheggi yiwet tikli tameqqraḥant, tikli-agi yettheggi-tt ɣef lǧal n wannect-agi. Atan ad twalim, wwin-aɣ-d tizdayin n ttmer. Donc, Kermus yemɣi-d deg-s, c'est-à-dire, as-yeqqar ukermus, kker ad telḥuḍ, kker ad telḥuḍ, ur neḥwaǧ ara, ur kem-neḥwaǧ ara. On n'a pas besoin de ça di tmurt-nneɣ. Nekkni d akermus, mačči d tizdayin n ttmer i d amezruy-nneɣ. Donc, wagi, en Kabylie, la nature corrige l'histoire. La nature corrige l'histoire. Sina wagi i d-ixedmen akka la photo-agi, sina tanemmirt-ik, ḥuddu ḥunnu fell-ak, d ayen yelhan. Lḥedd 17 di yebrir 2022, ad nettekki di tikli tameqqrant ara ixdem uɣref aqbayli di Paris, i wakken ad nefk tayet i uzref n ufran iman n tmurt n Iqbayliyen. Ad nelḥu i wakken ad nerr tajmilt i yimeɣras n tefsut n 80 d tefsut taberkant n 2001. Ad nelḥu i wakken ad nefk tayet i Yiqbayliyen d Teqbayliyin i yewwi udabu amhersan azzayri ɣer leḥbus. Ad yidir uɣref aqbayli di tlelli, di tmunent. Ad nilim akk di ttiɛad, 17 di yebrir 2022, di la place de la Bastille di Paris. Tanemmirt. Sina, tanemmirt-ik a gma. Ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen ɣef leqdic-nwen. Mass aselway Ferḥat, ad s-iniɣ tanemmirt-ik. Donc, am akken teẓram, leqdic-agi, donc ad yili le 16 avril à 13 heures, la place Émilie Camelin de Montréal. Ad yili le dimanche 17 avril à 14 heures, place de la Bastille. Ad yili di Genève le 20 avril, place des Nations. Ad yili diɣ i Philadelphie, ur ẓriɣ ara melmi, i Philadelphie, normalement diɣ le 21 avril peut-être, ahat ad xedmen, voilà. Ad s-iniɣ, wagi, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, donc atan ilaq ad tecfum akk i ccɣel-agi, xaṭer ça nous concerne tous, ça concerne taqbaylit, ça concerne yemma-tneɣ, ça concerne lejdud-nneɣ, ça concerne Lwennas Meɛtub, bien sûr, ça concerne tafsut taberkant, ça concerne aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Donc, le 20 avril-agi ad yeqqim d amezruy, ar ass-a n wussan mazal ad nettkemmil u kullec. Am Muḥ-agi, ruḥ a gma, ruḥ ar ddewla, ruḥ ad txedmeḍ ar yemma-k, ruḥ ar xalti-k, ad nettxelliṣ nekk, muqel acḥal n message i d-ixdem. Tu n'as pas honte? Ya zzerriɛa. Allez, donc ad nkemmel. Ad s-iniɣ i yiwen daɣen, takit, ḥka-d lmizirya i sɛeddayen di tmurt, ɣef la chaîne n wuren, ɣef la chaîne uyefki. Donc, yiwen yekteb-d akkagi un article iɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ ɣef wannect-agi. Yenna-ak, la file d'attente est un acte humiliant. C'est vrai. Je me lève tôt, très tôt le matin. Alors, accompagné de la première lueur aurore, d'une vive brise hivernale, zeɛma ad d-tekkreḍ akken ṣṣbeḥ zik, ciṭuḥ usemmiḍ akkenni, je me dirige vers un point spécialisé dans la vente de la semoule. La foule est déjà là. Déjà, ufan-t zwaren-t-id. Formant une longue file depuis quand? Les premiers sont arrivés bien avant l'aube. Alors, avant l'aube. C'est-à-dire, uqbel ad yali wass déjà llan ugad yellan dinna. C'est comme ça, lorsque la pénurie est déclarée, faisant revivre un scénario vieux, fac yeɛǧeb wawal-agi, d'il y a plus de 30 ans. C'est reparti pour on ne sait combien de temps. Tura ddewla-agi tesɛa une feuille de route, txeddem-itt bac ad terruysi, ad teqqim toujours d nettat. Xedmen-tt déjà akka, au temps de Boumediene xedmen-tt, au temps n Cadli xedmen-tt, au temps n Bouteflika xedmen-tt, au temps winat, rrxis-agi n Tebboune xedmen-tt. Donc à chaque fois, c'est la même chose. C'est la même chose. Yeɛni, c'est un scénario, soit d lḥebs, ma ur win ara i lḥebs, ma ur tečči ara lḥebs, la pénurie, ma ur tečči ara s la pénurie, i yedderbizen s axxam, d tamuḥeqranit, leḥris, ha-t-an amek i xeddmen. Eh ben, ad terǧuḍ alamma d 8, et quand le magasin est ouvert, ad tafeḍ ulac d acu yellan dinna. Donc, tu as fait la chaîne, tekkreḍ ṣṣbeḥ zik, tu as perdu iḍes iruḥ-ak, tesruḥeḍ iḍes-ik, tekkreḍ ṣṣbeḥ zik, bac ad truḥeḍ ɣer lxedma, bac ad truḥeḍ ɣer uyefki, neɣ ad truḥeḍ bac ad truḥeḍ ad tdibruyeḍ, neɣ ad truḥeḍ ad tneqceḍ aqwir-ik, bac ad truḥeḍ ad txedmeḍ la chaîne, asmi tefteḥ tḥanut, fetḥen les rideaux, kecmen lɣaci, ufan ulac acu yellan, ni semoule, ni Ɛmer Buzwar. Diɣen takit, ilaq ad terǧuḍ. Acu ara terǧuḍ? Ad terǧuḍ akamyu, wissen ɣef acḥal ad d-yaweḍ. Imagine-toi ma tekkreḍ-d ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ɣef 11 ur d-yewwiḍ ara ukamyu, ɣef 12 ur d-yewwiḍ ara, yewweḍ-d ɣef 3 neɣ ɣef 4. Le temps ad igari, ad tt-iwqeɛ uneggez imir, ad tt-iwqeɛ wissen ma d-tawiḍ, wissen ma ur d-tawiḍ ara. Alors, wagi ɣef tcekkart n wuren, c'est-à-dire, ad truḥeḍ ad temmteḍ, ad truḥeḍ d lgirra, c'est la guerre. Donc, a gma, axi yaw ad nexdem lgirra contre, ad nemmet axir, ad nneɣ, ad ɣ-nɣen, wala ad yi-tneɣ tcekkart n wuren. Ad wen-d-iniɣ, parce que d lɛib ad k-tneɣ tcekkart n wuren. D lɛib. Ma d-iffeɣ lexbar belli atan iruḥ ad d-yawi awren, nɣan-t i la chaîne, neɣ ttemdeggiren, sseɣlin-t ɣef laǧal tcekkart n wuren. D lɛib ameqqran. Mi lgirra meqqar tban. La guerre meqqar tban. Nɣan-t i lgirra, iruḥ ikufeḥ-d l'État algérien, nɣan-t, neɣ iruḥ iwet iǧadarmiyen, nɣan-t, neɣ ipulisen, neɣ atan iban icbeḥ, ad k-nsemmi, ma taf tcekkart n wuren i k-nɣan, amek ara k-nexdem, amek ara k-nsemmi? D amjahed n wuren, neɣ? Ad k-nsemmi d amjahed, tcekkart uyefki. D lɛib fell-aneɣ. D lɛib. Alors, wagi, anta ki atan neḥka-d ciṭuḥ. Sina ḥedd ḥnu fell-ak. Ad nɛeddi ar yiwet lḥaǧa nniḍen. Ad nɛeddi ar yiwet lḥaǧa nniḍen. حبيت نفكركم في واحد السنة كان يديرها الرسول عليه الصلاة والسلام. كي كان ياكل حبة تاع تمر، ياكلها، ومن بعد هذاك العظم ما يعاودش يديرو في يدو ويرميه. لا، لا، كان يدير هكا زوج صباعتين، يدير هذاك العظم هنا، يرميه لطبسي واحد آخر ويرفد حبة واحدة أخرى. قيسوها تاني على الزيتون، مثلا كي ترفدوا حبة تاع الزيتون تاكلوها، العظم هذاك ما ترميوهش في يدكم وترفدوا حبة واحد أخرين. علاش؟ باش الريق تاعكم ما يكونش في يدكم وترفدوا حبة واحد أخرين، تسمى تلوثوا هذيك الحاجة حتاكلوها. Tawaɣit ay nɣan wiyi. Aḥeqq Rebbi ay nɣan. Alors, ihi, ay atmaten. Ila ḥebbitu taklu ttmer, ki taklu ttmer, taklu ttmer, lɛeqqa hadak diru hna. Hna, lɛeqqa hadak diru hna, uklu, u mbeɛd ṭicuh. Ad tenger yemma-tneɣ, ad tenger yemma-tneɣ, ma d nekkni d irgazen. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ديروا العظم هذاك هنا ورميوه. Les cerises مثلا ثاني كي تجو تاكلوهم، كلوهم، العظم هذاك ارميوه هنا، ارموه في طبسي واحد اخر، باش ما تديروش direct هنا وترفدوا حبات واحد اخرين ولا. Donc هذه سنة كان يديرها الرسول عليه الصلاة والسلام. ان شاء الله نكون فكرتكم فيها باش ديروها في هذا رمضان، ورمضانكم مبارك. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. حبيت نفكركم في واحد السنة كان يديرها الرسول عليه الصلاة والسلام. كان ياكل حبة تاع تمر، ياكلها، ومن بعد هذاك العظم ما يعاودش يديرو في يدو ويرميه. لا، لا، كان يدير هكا زوج صباعتين، يدير هذاك العظم هنا، يرميه لطبسي واحد اخر ويرفد حبه واحدة اخرى. قيسوها تاني على الزيتون، مثلا كي ترفدوا حبه تاع الزيتون تاكلوها، العظم هذاك ما ترميوهش في يدكم وترفدوا حبه واحد اخرين. علاش؟ باش الريق تاعكم ما يكونش في يدكم وترفدوا حبه واحد اخرين، تسمى تلوثوا هذيك الحاجة حتاكلوها. ديروا العظم هذاك هنا ورميوه. Les cerises مثلا ثاني كي تجو تاكلوهم، كلوهم، العظم هذاك ارميوه هنا. Les cerises, asmi-s Muḥemmed, les cerises, ay atmaten. Donc هذه سنة كان يديرها الرسول عليه الصلاة والسلام. إن شاء الله نكون فكرتكم فيها باش ديروها في هذا رمضان، ورمضانكم مبارك. يا قدر ربي. Tanemmirt, a wagi ixedmen ccɣel-agi. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. لم يعد لدي القدرة على Ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant a gma. Ad as-iniɣ tanemmirt, tanemmirt. Sincèrement, il a fait un boulot formidable. Sincèrement, un boulot formidable. Sina, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nruḥ diɣen takit, bla ma nettu yiwen, i tessnem irkelli. Meɛna akka, i lweqt ur d-ukin ara belli l'Algérie, c'est pas leur pays, mais maɛlic. Nekkni, aṭas i d-yukin. Aṭas i d-yukin. Xeẓret ay atmaten, ula d les animaux-nneɣ sderwcen-ten s les haut-parleurs, sderwcen-ten. Ula d aqjun meskin sderwcen-t, sɛerqen-as haw haw. Muslas. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ula d aqjun, ay atmaten meskin, sderwcen, sderwcen-aɣ s les haut-parleurs, sderwcen-aɣ, sderwcen-aɣ armi dayen ulac d acu ad d-nini, ulac. D asderwec s les haut-parleurs ay Iqbayliyen, amek dɣa tqeblemt tigi? Gas tura d yemma-k tehlek, d baba-k ihlek, ad k-t-id-ssakayen, kečč terwiḍ lmeḥna, neɣ d mmi-k amecṭuḥ ihlek, netta akka k-isdiranji ad yettɛeggiḍ akkagi. Ha, ad serrḥen à haute voix, les haut-parleurs. Lmal-nneɣ, lmal, lmal, kksen-as amkan-is. Kksen amkan i weɣyul, ulac i, a, i, a. Kksen amkan i uqjun, ulac haw, haw. Kksen amkan i uyaziḍ, ulac qiqiɛu. Kksen amkan i wuccen, ulac piɛu. Ulac piɛu. Zik yecbeḥ. I tura? Allah, kečč d aɛrab. Kečč d aɛrab. Dayen a sidi d aɛrab tura. Kkes les haut-parleurs-ik, dayen. Axi, terwiḍ-iyi, terriḍ-iyi d aɛrab. Wagi d le but-inek, c'est bon, d aɛrab tura, nekkini tixer a sidi, ḍeqqer akkin les haut-parleurs-inek, c'est bon, yekfa lfilm. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen wid i ɣ-d-itebɛen. Tanemmirt tameqqrant. Nekk ad wen-d-iniɣ, c'est incroyable. Ur ttamnet ara, ur ttamnet la s Remḍan-nsen, la s tẓallit-nsen, la s lislam-nsen. Ad wen-d-iniɣ la vérité. C'est tout. C'est tout ce que j'ai à dire. D ayagi. Donc, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.